Jadi waktu tsunami, nyoe peugah haba bahasa Aceh, bahasa Indonesia? Jampu-jampu. Jeuet. Peue jeuet. Jampu-jampu. Syedara lôn, tsunami Aceh pada tahun 2004 silam mengisahkan banyak hal. Kenangan bencana alam tersebut abadi bagi mereka yang menyaksikan langsung kedahsyatan amukan lautan menghempas daratan sampai menyapu semua di hadapannya. Bencana alam tersebut turut dirasakan oleh Sufrisa, gadis kelahiran Pekan Bada, Aceh Besar, pada 8 Januari 1996 ini. Ketika tsunami melanda, ia masih berusia 8,5 tahun. Sufrisa merupakan anak dari seorang nelayan. Meski demikian, ia telah beberapa kali diliput oleh media barat karena kecerdasannya dalam bersajak. Diceritakannya, pada tsunami Aceh 2004 silam, kejadian ini telah mengambil kedua orang tuanya. Jenazah ibu ditemukan 51 hari setelah gelombang menghempas, sedangkan ayahnya tidak pernah ditemukan lagi. Hari Minggu itu, saat gempa mengguncang Aceh, almarhum ibu Sufrisa dalam keadaan berwuduk. Ia tengah termenung karena bumi bergejolak. Sufrisa bersama kakaknya mengajak ibu untuk ikut serta melarikan diri. Ia menggunakan truk untuk pergi mengungsi, namun sang ibu menolak karena ingin menunaikan salat duha. Setelah perpisahan itu, ia tidak bisa melihat lagi ibu salat duha maupun mendengar suara ibu melantunkan ayat suci Al-Quran. Syedara lôn, simak kisah gadis Aceh, Sufrisa, yang saat ini telah menetap di Belanda dalam program 1 Jam Bersama Diaspora dengan tema Kisah Gadis Pekan Bada Korban Tsunami Aceh Menikah dengan Pria Kebangsaan Polandia di Belanda. Dipandu editor Serambi On TV, Syamsul Azman, pada hari Rabu 27 Juli 2022 pukul 20.30 Waktu Indonesia Barat. Jadi waktu kejadian kan 26 Desember 2004 kan, jadi lôn watèe umur 8 tahun setengah. Jadi, meunyoe hana salah lôn teungoh nonton Doraemon watèe nyan lé Chibi Maruko-chan, something like that. Jadi kon gempa. Jadi gempa, lôn, akak lôn lôn ujih iti, abéh mak lôn cit, abéh alhamdulillah ayah lôn memang malam geujak ompung, tapi watèe memang gobnyan ka geuwoe. Leuha kon gempa, jadi kamoe thon raya rumoh, rumoh lôn panggong. Abéh ha, neumeutiat, oh jih kon gampông lôn sebelum tsunami memang le bak kayèe, bak mè, bak kayèe. Abéh ha, likot jih pih lapangan. Abéh mulai deh satu-satu tuh, oh jih kon transportasi hana that lé lagèe inoe lom kan, kendaraan. Jadi Honda taboh-aboh, ureueng pun nyang tetangga-tetangga lôn, abéh teubiet bak jalan, duek-duek bak jalan. Tapi lôn sendiri watèe mantong teutahe-tahe, karena hana teupeue pakon, karena kon hana pernah rasain lom kiban gempa sebelum ya. Jadi, singkat cerita, abang lôn woe, karena jih kon aneuk agam jadi hana éh rumoh, éh ngon malam ah. Éh rumoh ngon. Jadi jih plueng bak jalan ikheun, "Mak, mak, ayah, ié laôt iék, ié laôt iék." Kadang jih lingoe cit bak gob nan kan. Abéh ayah lôn nyang telah geupakat mak lôn geucok ie teumayang lé, ka lheueh geucok ie teumayang, geucok ie teumayang, oh, jak teumayang duha. Mungkin kadang teujalok cit peue-peue akan terjadi, gèt tateumayang lé kadang meunan kan. Jadi watèe lôn duek bak ayôn dat, jadi kamoe na ayôn dat, dat ya, diikat dari bak amplam keu bak amplam, lôn duek sinan, bak ayôn-ayôn kan. Watèe lôn cerita sekarang, seperti ada space-space. Padahal sebenarnya watèe kejadian, memang watèe jih bagaih that-that. Jadi lam teukeujap, memang ka terjadi lagèe nyan. Jadi kon paih kebetulan watèe na truk, truk tetangga cit, kebetulan ngon lôn cit, abang jih nyang mè watèe truk. Diputa ulèe, diputa ulèe truk, bak moto likot arah rumoh lôn. Jadi watèe abang lôn langsung igendong lôn. Bang, lôn ikot lheueh lôn kheun lagèe nyan. Mak jak, mak jak. Meunan kan. Tapi mak lôn gobnyan asam urat, ada gobnyan rematik cit. Dan memang agak susah geujak, meunyoe geujak susah. Jadi, lôn hana tu'oh cit karena bagaih that, di lôn pun ka lheueh pakat cit, "Mak jak, mak jak." Hana geukheun lé mak lôn, hana talah, hana peue, jak aju nak Rina ilèe, teuk mak nyusul meunan kan. Geukheun. Abéh lôn dikeunong lé abang lôn lam moto, lam bak moto, ipungko ju lama, kot ipeuduek ju lama. Abéh ha, iti lôn pih ka teujak keunan, iti ka teujak keunan, abéh na tirowong tih ngon iti cit nyang memang tarék ju iti dalam moto, lheueh moto ijak aju, kok jih kamoe keunan lheueh, kok jih moto langsung lari, jadi lôn hana lôn ka geudong teuma, nyan lôn hana deuh lé, karena memang bagaih that lôn hana that teuingat lé mandum kan. Jadi sebenarnya bang kadang meunan cit kadang ka nyoe kan, memang meunyoe kadang moto teulat bacut kadang hana teulamat cit. Kadang lôn watèe na padum mètè dari rumoh, lôn dong lam bak moto lah. Lôn pun melihat kan beberapa tetangga memang kadang beuet-beuet lam moto meuteujih. Lôn, tapi lôn dong walaupun moto agak mayun, jadi lôn teumé kalon ie itam raya that na teudong meuteujih memang ka dibeuôt rumoh, likot rumoh kamoe, meuteujih itideh kan. Memang bagaih that abéh lôn kalon, ngon lôn jak beuet bukon lam tingkula bang jih igulong lé ie meuteujih meunan, tapi leumah lôn teudahe watèe nyan. Abéh na ureueng kheun dari lam moto, "Glé geunteng, glé geunteng, glé geunteng, keudeh, keudeh." Jadi meunan kan, jadi glé geunteng ah, moto Villa Buana. Jadi moto langsung ijak keunan, piôh moto bagaih-bagaih, kamoe ék ju ateueh glé. Kok jih nyan bagaih-bagaih, hanya situasi jih memang mandum, memang bagaih that. Nyoe lôn cerita kadang meunan kan, tapi memang situasi jih bagaih that. Tapi lôn teuingat, teuingat lôn na tilop Teletubbies lam moto meukemat, karena na ék batèe lam moto. Jadi lôn teuingat, iti tilop Teletubbies. Peue tilop-tilop. Jadi langsung ék watèe glé. Meunan ék watèe glé, meunan ie trok bak moto. Tapi moto lôn deungoe hana bapung lé ie. Karena mungkin agak-agak teupadok bak aki glé. Jadi kamoe di ateueh glé seharian, abéh kon raya ateueh glé kon deuh, deuh lagèe hana tapeulé bak, jadi ka abéh lé ie mandum kan deuh masjid lah, deuh masjid lah, masjid ateueh, lé masjid bawah, lé masjid lam teungoh, lé masjid lam peu'u. Kok jih meunan abéh ureueng ék-ék glé, beujih na nyang hana bajèe, na nyang macam dum lah, na cit ureueng lôn nyang tapéh meudarah kan. Abéh lakèe-lakèe ie, peue-peue nyang na pokok jih saling bantu. Abéh ha, singkat cerita, watèe teupot, memang mandum watèe ya, abéh memang ada orang-orang yang beberapa memutuskan untuk menetap bak glé. Kadang yo meuteujih ie ék lom teuk. Jadi tatinggai jih tinoe deuh lé siat, teungoh takalon teuma. Tapi meunyoe na nyang na saudara lagèe di Darussalam kadang, Jantho, tempat-tempat tinggi meuteujih kan. Nyang peuet lé saudara ti ijak keudeh. Lôn watèe nyan kamoe memutuskan untuk jak Ketapang. Karena Ketapang lebih tinggi meunan daratan jih lôn deungoe kan. Jadi malam mah bak TVRI, TVRI Rhu Gajah. Malam mah teungoh jih baru kamoe di pakat, pakat memang awak tentara memang sudah ka ipeugèt tenda-tenda untuk pengungsi bak Tanoh Hitam, mangka di Rindam, Lapangan Hitam ya awak kheun. Jadi untuk beberapa bulan hana trép cit, sekitar 2-3 bulan, lôn saudara-saudara ngon-ngon nyang keuh taboh tujuan, oh, taboh watèe ya, itinan. Jadi, layun, lapung, inan cit, le inan cit.